Maupay nga aga, Luzon, Visayas, Mindanao, tubtob it naabot at video. Human na kita pagliba, mga kadagat. Madalang gud, madalang, uho, amo gud la gihap. Nagrugrabe na humatol, kontra han kakulop. Uho, kita daw it balod, mga kadagat, uho. Diri gud natuloy, nawara an pasayan gihap, mga kadagat. Di ngan damo na it pasayan yana. Pati na it isda, diri damo, madalang. Siring pa man ha Tagalog, mga kadagat. Adi man at kuha yana. Amo la ito na at kuha yana, mga kadagat. Nan, at pasayan, uho, diri damo at pasayan, mga kadagat. Amo la at pasayan. Nan. Diri damo gud at pasayan. Pati na it isda. Di ngan kita makakabawi it gasolina, mga kadagat. Sura la ito yana, sura. Di kita didi tugbang it MacArthur, uho. Balod, pusak. Kaupat na hin adlaw, mga kadagat, nga paghinumatol. Amo ini it am kalaban, mga puro panagat. Basta humatolon, di gud natuloy it isda, maupay. Malangaya ha salad. Tipauli kita, mga kadagat, tipauli. Waray man na hini. Tipauli kita. Nagrugrabe lugod na humatol kontra han kakulop. Okay na iton kakulop. Kay baga natuloy-tuloy an isda. Pandarani kita, mga kadagat. Madalang, siring ha Tagalog. Shout out ngada han ak mga followers, Luzon, Visayas, Mindanao. Pati han ak mga viewers, maupay nga aga ha iyo dida ngatanan. Shout out gihap ngadto ha Norway, kan Helen Maraya, han iya pamilya. Shout out ha iyo dida. Pusoy kita yana, pusoy. Kulang kita hin kuha, mga kadagat. Agi nga humatol, luho, naglulubo-lubo. Oh, pay malaki diri na pusak, kuan gud la hiya, humatol. Nawara pati an pasayan. Amo la ito na at kuha yana, mga kadagat, tuman. Amo gud la ito, diri damo. Pansura la, pansura. At mga tiba didto. Thank you for watching. Ha iyo ngatanan, maupay na aga. Pakisuporta niyo it akon video, paki-like and share. Bisan la waray ta dakop, malipay kita hito.